Tuhan nami. Amin. Tatangi homa patik ni debata di minggu ta sadarion ima sian Yesaya 40 sada ayat 10. Una koma biar ai ahu dodongammu, unang biahaton ho ai ahu do debatam, ahu margogoin ho, huhud mangurupi ho, huhud maniopi ho, marhite-hite siamun ni hati goraku. Ido sahatna atong rak magido gogo mahita mangulahon patik ni debata. Ale Tuhan debata sai pargogoi mahami mangulahon na hombar tu patik mi. Amin. Marende hita sian buku ende nomor 190 sada ayat 3 dot ayat 5.
Katopoti ma dosata martangiang mahita. Ale Tuhan debata amani Tuhan nami Yesus Kristus. Hodo debata pargogo naso hatu dosan. Si topa nasana adong paruhum na tigor na manghumi jolma manusia. Narodo hami tu jolom manopoti dosa nami. Akan nahula hami marhite sian pangalosion nami di patikmu. Ima marhite sian tubu-tubu ni rohanami naroai. Nang sian pakation nami nasoture. Ro di pangoloin nami dihisap-hisap ni rohanami. Nata masih tutudo hona uhum hami ala ni dosa nami i. Alai na torsol bagi do hami nuaeng alani i. Asima roham di hami ale de batanami. Pardenggan basa jala parasi roha doho alani anak haholongan ni roham. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Saise sama dosa nami saluhutna. Jala suruh matondi porbadia tu rohanami be. Asa terbaik kami mangoloi ho di bagasan hati goran dohot habadiaon. Gabe sahat hami tu hangoluan nasora suda. Na pinar bagam di aka na porsea di anakmu. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringo tu hasesaan ni dosa. ICB mangaluhon akan na pinilit ni debata. Debata do nama mitori. Ise do nama dabu uhum hamagoan. Kristus Yesus do nua naung mate. Alai dada holani nang mulak mangulu do jala disiamun ni debata do ibana mangondihon hita. Hasangapon ma di debata na digijang. Amin. Marende hita sian buku lagu. Buku ini nomor 755. Tatangi homma hatani debata turpuk epistel diari mingguon sian 2 Korintus sada ayat 15 rodi ayat 24 tajaha mamar singkat sori mangasahoni tibuhiad do hutahi ro manopot hamu asa 2 hali hamu marlas ni roha.
doau tu mahii, manang marguru tu sibuk do tahiki, gaberap dohot diau hata olo dohot hata dang. Ai Yesus Kristus anak ni debata nahu baritahon hami Tuhamu, rap dohot si Siluanus dohot si Timoteus, dada gabe olo ibana dohot dang, tunghot do hata olo marhite-hite ibana. Alai debata do pahoton hami rap dohot hamu tu bagasan Kristusi, jala dimiahi hami. Alai debata do hujou saksi ni tondiku, paboa hamu do huolani, umbaen soro do peau tu korin. Ido sahatna martua do aka natumangion hatani debata jala nau peopsa. Amin. Marende hita sian buku ende nomor 125. Tidako maha porseotai, songon na hinatidako ni dongata saha porseaon di sandok portibion, rap mahita mandok. Au porsea di debata Jahoba, ido ama pargogo na suatu dosan, na tumopalangi dohot tanoon. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jahoba na sasadai, imana tidubon ni si Maria, na gabe-gabean sian tondi porbadia, andorang sobubuhan. Ido tuhata, na tumaon na bernit, di pauman ni silatus, na mate tarpajal do ibana di hau pinarsila, na tua tubanotoru dung ditanom, na mulak mangolu di hari patoluhon, na manaik tu surgo, lahundul tu siamun ni debata Jahoba, amanai pargogo na suatu dosani, isi maibana pai mamulak sogo tu tanoon, mangumi halak na mangolu doot na mate. Au porsea ditondi porbadia, jaladong sada huria na badia, huria hatopan nyala Kristen akan na badia, do desa sani dosa, do diatai na mando, mulak mangolu sogo daging ni halak nang mate, do dia ngoluan na sora sudah. Amin.
KBG Makor Ina Punguan Sian Bandung Barat, lanjut Makor Ina Parari Rabu AKBP Denpasar.
Tabege matikting di mingguta sadarion. Horas ma di tasaluk na manginang tabege majo aka titing namasa di tonga-tonga ni huriata di minggu ta sadarion ima nadiguari minggu pasiahon dung trinitatis ya topik ni parminggota saina saudo na pinarbaga ni Jahoba aka titing namasa di tonga-tonga ni huriata na parjolo titing umum di sadarion di minggu tanggal 2 Agustus tahun 2026 rodo dongata sahapor siaon mangebati huriata ima sian tolu huria na parjolo nasugot di minggu sesi pertama pukul 7.30 sian penguan ina HKBP Batam Resort Batam Distrik 20 Kepulauan Riau Torok Nasida 15 halak napa dua hon do napa toluhon rap do ti tanungaing di parminggota di sesi napa dua honon ima sian korina para rekamis HKBP Badung Barat Resort Badung Barat Distrik 10 Walu Jabarteng DIY Torok Nasida 40 halak na niuluhon ni inang Bibel Pro rak ma boru munte jala nunga di patupikeun Nasida ede puji-pujian lau pasangapon guarni di pata na patuluhon ima punguan ama sian HKBP Mampang Perapatan Resort Mampang Perapatan Distrik Walu Jakarta Torok Nasida 30 halak na niuluhon ni amang padita dahlan munte MTH jala laos amangoma di mingguta sesi na padua honon na pasahaton hata ni debata parhalado do ruas sian HKBP Denpasar Resort Bali pasahaton hata selamat datang tuhamu amang inang naro mangibati huriata di sadarion anggiat ma pardalana muna mabuan pengalaman rohani lau patakon haporsion muna nang haporsion nami titing namangihut titing parjolo neng majalo pasu-pasu pardongan sarepeon gowarni si borumuli Sarah Marisi Irene Sidauruk SH MH Boruni Amata Bisar Sidauruk Tubuni Inata Theodor Borusima Mora Narosian Huta Jalan Pulau Moyo Perumahan Merpati Nomor Sia Ruas Nihuria Gereja HKBP Denpasar Resort Bali Dohot Sibawa Naneng Mangoli Goar Leo Bernardo Aglesius Silalahi SH Anak Niamata Leknan Silalahi Tubuni Inata Dorma Berliana Boruultom Nasida Rosian Huta Jalan Ali Nomor 2 RT Tolu RW Sada Cipayung Ruas Nihuria HKBP Cipayung Cilangkap Resort Cipayung Cilangkap Nunga di Patupa di Huriauton Partupolon na di hari Sabtu tanggal 1 Agustus tahun 2026 ia sakap pamasu-masuon naing ma di Patupa di hari Sabtu tanggal 15 Agustus tahun 2026 dimulai pukul 8 WIB di HKBP Cipayung Cilangkap Jalan Raya Cilangkap Gang Sejuk Kelurahan Cilangkap Jakarta Timur tatangya koma amanginang asa denggan merdalan pamasu-masuoni na patoluhon laporan sian pesta paraheon anak ta sekolah minggu naung di Patupa tanggal 31 Mei tahun 2026 boima tapamanat majah amanginang di titing naung di sagihon ni akadongan situa sektor ta. Nah berikut di Patupa Huriata do onom pertangyangan di hari Jumat naneng ro tanggal 7 Agustus tahun 2026 masuk pukul 10 sia 30 wita. Nah parjolo di sektor 2 di bagas keluarga MF Nainggolan
inangi DH Borussia Turi, na paduaon di sektor tolu di bagas keluarga K Panjaitan inangi NSM Borussiahan, na patoluhon di sektor opat di bagas ni keluarga JS Sitorus inangi YM Borulubat Tobing, na paopaton di sektor pitu di bagas ni keluarga Amang Apesiahan inangi HR Borupajaitan, na palimahon di sektor sia di bagas ni keluarga MS Hutagalung inangi SP Boru Sianipar, na paunopon di sektor 10 di bagas keluarga Hasinabela inangi MN Boru Nenggolan Saluhna Marbasa Batak pinangi doma turuas ni Huriata nadong di sektori Manang na jonok bagas nasida tu sektori asa parsidohot ma di pertangyangan rumah tanggai. Titing namang ihut sinode HKBP distrik 10 IBT tahun 2026. Hobartu surat undangan natajalo sian kantor distrik HKBP 10 IBT di Paborhat Huriatero amang pendeta resort HKBP Bali amang pendeta Darwin Sibarani STH dohot amang situa hasiahan songon majelis pekerja sinode distrik resort Bali dohot inang Bibel Pro Nurmala Boru Simanjutak songon utusan sian Bibel Pro sian sadistrikon parapotan di Patopa di HKBP Kupang nasi parapotan ini di Patopa tanggal 4 Agustus 1 Agustus tahun 2026 tatangnya masa dengan parapotani parohon lasni roha do dame dihita salut ruas ni Huria nadong di distrik 10 IBT namangihut dukungan dana tu HKBP Resort Bali di minggu tasadrion tanggal 2 Agustus 2026 tapatu pado papunguan pelean dung sipul anon katong pelea dung sipul jamita tujolo mahita manaruhon dukungan syakita tu program HKBP Resort Bali taliam maradu penggan lamat dukung saluhut pelayanan nadong di HKBP Resort Balion namangihut rapat pembentukan Pesta Huria Manang Pesta Gotilon tahun 2026 Hobarto program ni Huriata tahun 2026 ia panitia Pesta Gotilon tahun 2026 dipilih maisian sektor sada dot sektor 2 marhitei di Patupanasida ma parapota tanggal 4 Agustus tahun 2026 dimulai pukul 10 sia 30 wita maringanan di Gereja Town Huriata marpangiduan tu saluhut ruas nadong di sektor sada dohot sektor 2 asa boy manasida dipilih songon nagabe panitia Pesta Gotilon di tahun 2020 tuhat tama na mamasu-masu namangihut namanubakon bunga altar di tonga-tonga ni parminggota di Mingguta Sadarion sian keluarga Besi Dauruk inangi Boru Simamora di Mingguta Nanengro tanggal 16 Agustus sian paduan suara Jeriko minggu berikutnya tanggal 27 Agustus sian paduan suara Kantate mulai tema di Pasahat Huriata namangihut titing sian dewan-dewan naparjolo Dewan Koinonia Sadarion di minggu tanggal 2 Agustus 2026 naposo bulung ni Huriata borhado mangebati Huria HKBP ex Saudi Dalung torop nasida 50 halak nani uluhon ni Paniroy naposo dohot remaja ima amang situa MP Huta Barat nasida madohoti parmingguan di HKBP ex Saudi Dalung na dimulai pukul 10 wita tinggama jala di pasu-pasu tuhat tama perdalanan nasida
Nama berikut Bible Camp AMA HKBP Denpasar tahun 2026, Hobarto program seksiama HKBP Denpasar, Horong AMA Nihuriatta, neng patupon acara Bible Camp di hari Senin sahatu Selasa, tanggal 24-25 Agustus tahun 2026, maringanan di Aula Lakeview Inn Bedugul, niuluhon ni Amang Pendeta Darwin Sibarani, dohot Amang Pendeta Doming Sihombing. Tu horong ama ni Huriatta nanaing parsidohot, boy ma mendaftar melalui link na boy tabereng di titing nong disagihon akadongan situa sektor. Namangihut PA kaum perempuan khusus tu seksi perempuan di Huriatta di Patupa di hari Senin tanggal 3 Agustus tahun 2026, maringanan di Gereja Town masuk pukul 10 siang wita di uluhon Amang Pendeta Darwin Sibarani STH, tema PA seksi perempuan hokdo hatani debata rodi salileng lelengna pinangidoma tu saluhut horong kau perempuan asa parsidohot di PAI. Namangihut titing sian Dewan Marturia, sian pos pelayanan tabanan na di Patupa Huriatta, denggado mardahan sahat rodi tikion di pos pelayanan tabanan di Patupa Huriatta do pertangyangan rumah tangga di Patupa hari Sabtu tanggal 2 Agustus 2026 di bagas keluarga N Siketang inangi boru hutapea masuk pukul 10 sia 20 wita. Songsongoni berita pakobasion sian panitia pengembangan pos peltabanan dengan domar dalan sahat rodi tikion. Berita pakobasion sian panitia zending HKBP Denpasar pinapotohoma tu saluhut ruas nihuria naneng marsakap parsidohot membuat kapling di rencana lokasi pembelian lahan gereja pos pelayanan HKBP na adong di Tabanan. Saat rodi tikion panitia melalui tim legal nih panitia sedang patupahon verifikasi validasi akad dokumen tentang lahani marhitei pinagidoma asa marpai majolo di akad titing asa jolo totajo di Patupa panitia taringot tu dokumen legal di lahan naneng dibuat panitia sungoni ma buah-buah tu kita saluna. Namangihut berita pakobasian sian pos pelayanan Huriatta di Singaraja dinggado mardalan saha rodi tikio namang. Namangihut berita pakobasian sian Dewan Koinonia Mamuka Sadarion di Patupa Huriatta do penyediaan kolportase manang oleh-oleh tanda mata sian HKBP Denpasar seperti gatungan kuci mukdot aka nalainna dimulai mai di harga 25.000 per biji alena kaning di suku kami di Toru ala odo penna parjolo sahali adong promo 20.000 ma inna pinangido malumobi tu hamu tamu enami asa itor-itor hamu magudang-gudang dalam muna parsidohot makobasi diakoni di Huriatta songoni ma buah-buah. Namangihut tabuama di bagasan tangyangta aka ruas ni Huriatta natongon di bagasan parsahiton nabui cahonon nami Guarnasida naparjolo nyonya hasibuan boru siahan sedang pemulihan di bagas nasida napaduahon nyonya ha Bancarnahor boru Lubang Gaul sedang pemulihan di kota Bogor. Tabua mamang inang di bagas atang yang tabe asa tumibu nasida hipas. Namangihut ucapan ulang tahun perhalado ni Huriatta do ruas ni Huriatta pasaton hata selamat ulang tahun hatu tubuh doho pardongan sarepeon tuhamu ruas ni Huriatta nama ulang tahun mulai sa tanggal 2 Agustus satu tanggal 2 Agustus tahun 2026 hatane debata nama makulingahmu dibuat sian pesalmen 110 ayat 24
songono ma didok disi ariodo na jinadihon ni Jehovah marolop-olop jala marlas ni roha ma hita disi songoni ma hatani tu hatas yang giat ma dileo Tuhan hai pason las ni roha dohot gajang ni ubur Tuhamu saluhuna berita parhepengon ni huriata bui ma tajaha dititing naung di sagihon akadongan situa di sektor tabe ima katiting namasa amanginang di tonga-tonga ni huriata tuhatama mapargogo hita dinalahum adalani nguluta mangulahon nasa ulauta amin. Tabege ma kor punguan ama sian HKBP Mampang Perapatan Resort Mampang Perapatan diuduti ma dohot kor punguan ama HKBP Denpasar.
Rende hita sian buku ende nomor 826 ayat sada Huhud papungupelian. Tuhan,
dameni debatana sumurung sian salut roha, ima mengaramuti ati-ati dohot pikiran muna, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madita salutna, melengkapi pertinadan naung disuraton di wartanakin, au padita dahalan munte, mengalap buruni rajai tongdo pendeta, ya pendeta Duma Samosir Pakpahan. Jadi adong dohape Samosir Pakpahan. Lasrohat kurbani ala hami ternyata pelayan natulunakin. Adong hubungan natu Pakpahan itu. Jadi songonanakin pendeta marburu Pakpahan, inang namaragedai, inang sintua buru Pakpahan, inang sian amang kombes si matupang mulo sosala pe amang perwarta ya amang si mamora membuat buru Pakpahan itu teh ya, jadi luar biasa. Lalu ya diberi Tuhan kesempatan rak marminggu hitan wae dohot HKBP ina parari Kamis yang Bandung Barat namangulu hope Burumunte, jadi hebat do memang Saudarion teh. Iya, jadi Hamisian Mampang, Prapatan Jakarta, di Sidong Marhuria inang sintua boru Pakpahanon molo mulak tu Jakarta. Jadi debesi hol rohan waing tong, boy ni kunjungan huria na terlibat na sidatong nang di pelayanan. Lasro hatong nang akka mabigi kornaulina dengan nakinate masing-masing tamue mempersembahkan 2 lagu jalan mulosai hita marede ditepuk tangan dete alayanggo punguan ina ni huriata dohot punguan aman ni huriaton mulosai marede nasida nggak biasa kira itu. Jadi nang pola ditepuk tangani beate hamangate iya songoni mara partina dan singkat hita. Amanginang ruas nani haulongan ni Tuhata, hata ni debata, nagebe turpuk jamita di Parmenggota Sedarion, tersurat di Joshua 20 sada ayat 40 sahat rodi ayat 45. Bisa diikuti dalam bahasa Indonesia dari Yosua 21 ayat 43-45 sampai 45. Saya akan bacakan di Hata Batak songonoma tersurat. Jadi di lehon Jahuba tuhalak Israel sadok tanoi nani uwarihonna lehononna tu opu nasida gabe di papatu nasida tanoi laos maringan disi dungi di pasonang Jahuba manasida humaliang hobartu saluhut nani uwarihonna tu opu nasida jaladang manahan musuh nasida nanggo sada maradopon nasida di pasahat Jahuba do luhut musuh nasidai tu tangan nasida. Dangadong tertading nanggosada siang saluhut hata nadenggang akka na pinabuani Jahuba tu pinoparni Israel. Tung luhut nado ro sungoni masahatna. Sepenggal lirik lagu di tahun 90 molo diingat kita, kau yang memulai, kau yang mengakhiri, kau yang berjanji, kau yang mengingkari. Diliris oleh Roma Irama ya, dengan judul Kegagalan Cinta. Sasitongna na dipopulerkan ulang doi ala tahun 70-an nungatong nang terbigi Edeon dengan judul Cukup Sekali Persahalian tersongni maruhani Allah murah berjanji alai murado mengingkari tersongoni hidup kita jolmona teh jadi mudah berjanji tapi juga mudah untuk mengingkari puasa ya mungkin Allah sengaja holan merayu do namura dilupakan atau dia berjanji alai ada situasi tertentu yang tidak bisa dikendalikan sehingga sulit untuk memenuhi janjinya.
songon natajahanakin diturpuk epistel tai. Sasitongna Rasul Paulus dia adalah seorang pribadi yang konsisten. Dan dapat didirina kepura-puraan alai ya do olodo ibana songon naposo ni debata. Alai ala situasi menderita, jala situasi ni Huria Korintus pun kurang kondusif. Akhirnya naung dijajihon ibana hiar roh manopot Huria Korintus, ala ni situasi na so memungkinkan ni gabedang boiro ibana. Adong situasi na tidak bisa kita kendalikan sehingga tidak bisa memenuhi janji kita. Alai bodo tungnang na terbatas kuasa kita untuk memenuhi setiap janji kita. Misalnya tadok majolo tuakana kota molo tajajihokian sesuatu, alai aladang bui dua sekaligus na utama untuk kita penuhi dalam waktu bersamaan, kan olo dotong nang ta pending dan jadi jo talehon naung tajajihot tuaka yanak kota. Songoni do hajol maunon punya keterbatasan lau memenuhi janjinya. Allah yang ku dibagas sadarion turpukta sangat berbeda dengan Tuhan. Molo judulnya di bahasa Indonesia topik minggu kita adalah semua janji Tuhan dipenuhi. Marasing do ternyata molo debata merjaji. Buasa karena Tuhan memiliki kasih, dia juga punya setia, dia juga punya kuasa. Digandengkan selalu dengan kasih, dengan setia, lalu kemudian punya kuasa. Artinya Allah yang punya kasih itu dia berjanji, tapi juga sekaligus dia setia dengan janjinya. Jadi yang dohalak punya kasih, Allah idang setia. Saya unang madong dihitayat ya kamanginangnya. Allah yang kodebata dia punya kasih, tapi juga setia dengan janjinya. Sehingga kalaupun misalnya ada manusia yang mengingkari janjinya kepada Tuhan, Allah yang godebata tetap setia memenuhi janjinya. Bukan hanya setia dengan janji, tapi juga dia punya kuasa untuk memenuhi janjinya. Manang dohonot tama patarida hokolongna. Molo sehalina itu kita jolmon dan dapat bui songoni sudi. Holong dunia rohana alaidang setia. Holong jala setia dunia ibana alaidang punya kuasa untuk memenuhi sude akana dijajihon. Sangat berbeda dengan Tuhan kita. Dia punya kasih, dia punya kesetiaan, dia juga punya kuasa untuk memenuhi segala janjinya. Idotong nang natarida ate amanginang diturpuk tanuain. Aha naong dijajihon debatang tu si Abraham songon nenek moyang orang Israel jala dijajihoni macai leleng alai kemudian dipenuhi do marhite na mangalehon tanah baga-baga imana taguar tanah perjanjian dipenuhi laus idu natarida di bagasa turpukton. Tapi memang semua punya proses, bukan karena Tuhan punya kuasa maka dengan serta-merta setiap apa yang dijanjikan langsung segera dipenuhi. Ada proses, sebab kita tahu di proses itulah mutu dan kita bukan orientasi hasil. Di dia naing tarida ima asa tarida tong nang bagaimana iman orang percaya, termasuk Abraham digembleng, termasuk bangsa Israel pun harus benar-benar dia siap sedia menerima perwujudan relasi dari janji Tuhan. Tengok dokan molotus Abraham di baga-bagahod di mana nang marpinopari pinoparna tahe sumud dia torokna bintang di langit dohot pasir di tepi pantai. Alai untuk mendapatkan satu orang dia harus menunggu 25 tahun, katakanlah seperti itu ya. Ala nunga marumur ya 100 sekian tahun katakanlah Abraham untuk mendapatkan anak perjanjian itu. Bangsa Israel juga dikembleng melalui padang gurun. 40 tahun mereka berjalan di padang gurun
supaya menerima janji tanah negeri yang diberikan oleh Tuhan itu. Jadi memang ternyata ada proses. Bukan Tuhan lupa janjinya, tetapi mau sungguh-sungguh mempersiapkan jalan hidup banagabe di dokon indah pada waktunya. Kalau Tuhan berjanji, maka dia akan penuhi itu tepat pada waktunya. Abraham memperoleh anak, dan kemudian bangsa Israel juga dikaruniai tanah. Bukan hanya sekedar tanah, tetapi memberikan yang terbaik. Alana didokon tanah Israel itu adalah penuh dengan madu dan susu. Berarti tanah yang terbaik, katakanlah seperti itu. Itu sebabnya orang mengatakan bahwa kasih itu selalu memberi yang terbaik. So tunggadok kita mendokon holong rohata, alai agak asal hita lau mangalehon sesuatu. Kalau kita sebutkan misalnya bahwa referensi kita dalam mengasihi adalah seperti Tuhan mengasihi, maka Tuhan senantiasa memberikan yang terbaik bagi kita. Lalu juga Tuhan tidak hanya sekedar memberi tanah, tetapi memberi dengan makanan yang berlimpah. Laos disidu banda gabedak kurangan desida. Ubaina didokon memang kasih itu juga adalah murah hati. Yahu bigi padoha songonon. Sepelit-pelitnya manusia, kalau dia jatuh cinta, pasti murah hati. Tohodoi, sayang giat mate. Jadi, molo di hutan nami, adong do di goar si holit. Alai ditabay do pemuise si holit mangging. Dang terpangido manang naahasyanon. Molo di dok si golit manggingon, hatana asing di dok muse si gutil monis. Hiado pehamu perbalion maboto gambaranon dang terpangido. Alai tumpe dang terpangido ibana targoare mana si holi mongging, si goli mangging. Alai yang butuh holonganna murah hati itu. Gariada mangutang pe jari. Iduban nagabi olo si patah si panggaron, ninda kan? Si panggaron ala ni balgani holong ni rohana asa unang tehe dias tahalak hami. Manang dohor rupani asa unang tanggung-tanggung holong ni itu anot tuau marutang piau ju sonari tersung ni rupani asa bui marhuar tahe mandogi homangan nanggo pala pau badai tersung ni rupani teh ya. Nah, song ni matong nang Tuhan tadi bata. Maka dia tidak hanya memberi negeri, tapi juga dia memberi yang terbaik, kaya akan madu dan susunya, tanah yang subur sehingga menjadi rebutan sampai sekarang. Molosongonia manghinang sasitongna dipenuhi debata janjinya, dan bukan hanya kepada bangsa Israel. Alai nang tuhi tape digohi debata dotong nang baga-bagana. Jadi molohala Kristen sasitongna sonari tiba hitang lao mangetong pasu-pasu ni debatado dan mangetong persoalan. Terkadang disidu ita olo ummalo bukan menghitung berkat, tetapi menghitung, menginventarisir berbagai masalah yang kita hadapi dalam kehidupan ini. Ujungna alasai persoalan ini dota etong bahwa makin kening kita ini makin berkerut terus. Ujungna waktu kami melayani di Tangerang di Serpong, ada di situ yang disebut dengan terapi senyum. Terapi senyum dan madokon pula namekel mahita no gipikir halakan non langsung nompangi asal pajupai biasa hingar ninan non kan. Tapi senyum karena katapannya apa? Kalau kita hanya memikirkan masalah, biasanya katanya ini dang napa malo-malo nate am do biaring dison amang dokter siturus ya ruas namihan di Samarinda. Jadi ngasenyum-senyum amangi mamerengau ngalam merjamita dison nuaing. Siana ka kedokteran madokon molo saraf kita tegang makin berkerut do ujungna olo do dang sesuai umurna tu rupana kasongnya do kan itu teh anggo umurnya yang sekian do pe ala terus do ketegangan ujungna tanggirma dungi mate pennon olo do gebe roahian olo do masa songni ala nadingo tiki matei utang na do mungkin ya kan. Jadi ujungnya gebe tegang. Alayadong do halak mati bagak.
Seherana mudo mate senyum berengon nena. Ala memang ditik senyum nena sarap-sarap kita itu mekar sehingga bisa lebih mudah. Dan saya ubaga do berengon memang halak na senyum sian halak na muruk. Itu teh sabagak-bagak ni jolma mulu muruk roado. Alai mulu tukurang pehita mulu senyum do. Bagak di berekong teh. Begitu ya, jadi artinya kita mau katakan memang kita saatnya sekarang bukan menghitung masalah. Karena terkadang olodo moru lasni rohata holan alani sada persoalan data adopi. Padahal lagu Kidung Jemaat mengajar kita untuk berkat Tuhan mari hitunglah. Berkat Tuhan mari hitunglah supaya memang kita senyum, supaya kita memang memuji meninggikan nama Tuhan. Lau sido tong nang hudorong Tuhamuna akar ruas ni huriatana hadir di Balion. Bukan kebetulan, tapi Tuhan menuntun langkah kita hingga sampai ke Bali ini. Satu negeri yang subur, bahkan katakan Nina akadongan Pulau Dewata. Molo sugeri martingkat surgoi atik na ujono dohamu tu surgoi noai, ngerti kan? Otik dohamu sian bilangan ni ruas. Alai husukun paditata beberapa kali sesi ibadah kita selalu penuh. Itu berarti memang Tuhan mengirimkan banyak saudara kita ke sini, termasuk Mahamina hadir nuaing di son. Nunga gabe inganan perpunguan ya kana porsea di baik kamu Balion. Ala negeri yang terpasu-pasu doon, negeri nadni tongos ni debatanang dihamu. Jadi beunang betok lembar pikir tubuh na pasuge beomote. Dan pola saya beribu bahita di sana, akawarisan. Matung bat saya dauh hamu sinadu. Ngerti kan? Toy matoroko kamu ma dihamu akan na dipangar na dihai ma na dipuna pasugitima akatading-tading nya kana torasi. Anggo hami cukup ma na di Baliom mahu persauliok kami. Torin hamu matong. Asal nang pula dong perebutan tanah lagi. Kan gitu kan? Alai dakolat tano dilihat Tuhamu. Bukan hanya negeri ini yang diberi. Alai dilihat dotong nang gudang pasu-pasuna. Molo kami di Jakarta hian. Sunari petong depi Jakarta teh. Adong dodongan najulo di si holan hiahu bigi cerita holan sitiop gajal do sahat tu Jakarta. Di boto hamu sitiop gajal teh. Iya kenek do ibana. Adong truk nang tu Jakarta. Jadi asa bui gratis sude bai bana menon maniop gajal aladang songon mulus ni sonari do pe perdalanan ni. Dan adok kiat di buah menang naha. Mulai bana bercerita di dompet nai. Holan putoni pariban nai do. Ala adong edde di bana molo hubege suarami. Lalu bian butong mangan dahasia. Jadi mulu malai bana hola diberingi mana. Abutong mangan. Jadi dak pola ulas sehari pimangas sedari. Ngabui innakan ala ngabinereng be. Putuni paribani olani do adong di dompet ne. Alai sonari setelah 30 tahun dia tinggal di Jakarta. Dia menghitung berkat Tuhan. Na sodok kejabunan no ngamarjabu. Na subuhian di bana pasikolahon geleng na ngabui pasikolahon geleng. Menghitung berkat Tuhan. Hamu pera barangkali dang pola radau-dohi tatong inganan Balion dak kuboto persahik muna tuson molo mga kasituan nak kindi konsistori madokol na beli duha mi amangin na alayu nang pebeli siya kuriyain na iya kan nggak tahu hamu do kamang inang nama boto persahak muna tuson mungkin kita tidak memiliki apa-apa tapi sekarang sekali lagi mari menghitung berkat Tuhan. Asang kiat marhitesia ni berarti tanah baga-baga don. Na pinasahan ni Tuhan tatu hita. Disordo hita tong nang ikon rapak. Lao memuji pasang agwar ni Tuhan ta. Menghadirkan berkat Tuhan di sini. Masuk mahita mo saya tutur pukta. Ternyata bukan hanya negeri, bukan hanya susu dan madu. Tapi juga keamanan. Hasonangan marado pemusuh. Ai dibentengi Tuhan ta do dinarkin na sidang. Jalan ngata boto kan amang inang
bahwa tanah Kanaan itu bukan tanah gratis, tapi mereka berjuang dengan darah, tapi memang Tuhan menyertai. Musuh najagodo ngataboto ketika Musa mengutus untuk nama mereng-mereng mengamat-amati, adong 2 barita dibuat pengamat-amation 10 madokon dang tertodok kitai. Ai tibu-tibu do jolma di sibelgo-belgo dang taralo hita ini na. Hola 2 do parbarita nauli. Ima si Joshua dohot si Kaleb. Kalau Tuhan memimpin langkah kita, maka tanah itu menjadi tanah yang penuh berkat bagi kita. Karena Tuhan yang memimpin, maka mereka bisa memasuki. Anggos yang tenaga dohot kekuatan pasukan tidak mungkin. Alai taingo do tondang tembok Jericho. Bisa mereka hancurkan holam marhite harta hanya dengan tarompet. 7 kali dikelilingi tembok Jericho hancur, maka mereka masuk. Nah, oleh karena itu orang mengatakan begini, jangan hitung beratnya sebuah masalah, tetapi hitung seberapa kuat imanmu percaya kepada Tuhan. Nah, jujur tita ima holam mangetong musuh itu. Mangetong-etong masalah na adong, hape lupa kita. Ada Tuhan yang senantiasa menyertai. Da berjuma Tuhan tete, bangso na jugulotong do disertai. Tikiarian da sida merdala na hatae, adong obun. Tikiborngin aha di bayan Tuhata, ada tiang api, lau mangalinggomi na sida. Oleh karena itu sampai tanah perjanjian itu mereka bagi, sonang do na sida tong nang dipadongan ion ne debata. Jadi bukan hanya diberikan berkat, tapi juga disertai supaya bisa menikmati berkat itu. Aung do halat terpasu-pasu alai merdunga biar. Itu teh, itu ay sugari najulu rupani dapat tita hepeng tutoruni batal do di bayan teh. Anggo nasing kan ngadong dikas na dikunci ate kan. Mabiar marna punahon sesuatu, tetapi Tuhan menjamin keamanannya sehingga dia bisa menikmati berkatnya. Kalau di sini kita teringat dengan Mazmur 23, di hadapan musuhku engkau menyediakan hidangan bagiku. Sugari tagabar honon didramatisir, ada meja, lalu kemudian ada makanan di sana. Tapi mata serigala mengintip semuanya dengan taring yang sangat tajam. Alai domba-domba itu bisa menikmati makannya. Alanya hadui, gadamu dan tongkatmu itulah yang menyertaiku. Jadi bukan takut karena nekat, tetapi karena Tuhan ada menyertai. Odopos ni rohamuna tong nang akama inang dison. Dan gugumuna mengaramoti dirita di Balion. Tapi kita ingat bahwa Bali ini adalah satu kota wisata yang aman sehingga dikunjungi oleh mancanegara. Kota yang aman doon. Laos di sima hita sunari ala dek kulam bewi mengandalkan ye. Wingot do masa-masa tradisional. Lau mabain amak kita sada kebiasaan di sima tua kuyan ala balga jabuna. Jala tading-tading di sima tuaon. Ala sahalak na nama disi tinggal. Adong do pengaman-pengaman na ini inang simatuakon. Ganu botari na yang mulai maghrib lah katakan seperti itu. Jala au sanga duhula honi ala pacara na dohot inang paditan waeng. Martadang tu si amang munte inna. Baijo amang piringon tu jadilan inna. Jadi piringi tu pasolotom matu jendela. Molo diukit jolma atong turmadabu majehu bigi inna. Bah Habib perari Kamis dui nangon nang naruh aku kan. Alai tong do mengandalkan piring naruh aku kan. Anggui lumayan dopi. Alai dong do musi ka pengaman-pengaman na asing. Babain sendal di atas nipit tuni jabu. Molo adong nang marsakat na jahat asa mutul si gumuangi. Ala ngator perjulu dilakai sandaliak kaya binoto na jumna rucur masuk di tong rupane. Ya kan? Adong rupa musim wabain sapu terbalik ninna, ya kan? Sapu terbalik. Di putamu sapu terbalik teh, ijuk nei gabe
tugijang. On aka cara-cara tradisional do on pengamana. Tapi di zaman modern sekarang itu sudah menjelma kepada CCTV, menjelma kepada security, menjelma kepada kawat berduri dengan tembok-tembok yang tinggi. Makin punya seseorang, makin takut. Idun wae ngono kan. Sugari songok kita akan nahurang ngadongot di mana? Renge-renge itu rahita mudu mate. Habu atun di panakku ya teh. Lai buat sih ketondikan. Aka olo do na lebih punya idora macai mabiar. Tetapi jangan hanya mengandalkan itu, maksud saya. Ada CCTV sunabui menangkap penjahat on. Itu kan? Wala peteridahod do. Dedo teh samalo-malo ni aka hita mabain pertahanan kita, tetapi pencuri dan maling itu juga lebih pintar kadang. Oleh karena itu, yang menjamin amannya kita adalah menyerahkan diri sepenuhnya supaya Tuhan yang menjaga. Adorang so lauhita tu peraduan kita, berdoa kita menyerahkan hidup kita supaya dijagai oleh Tuhan. Mula naing mangalakah hitam mangna tu dia pe di tengah-tengah berbagai kesibukan sekarang ini, serahkan juga kepada diri kepada Tuhan supaya dijagai. Ala ibana do pengaman yang sesungguhnya, laus itu sasitong na memak kita, menyerahkan diri kita sepenuhnya supaya Tuhan menjagai. Oman waing amang inang lasni rohatta sasitong na. Ya, kalaupun misalnya kita berada di lingkungan yang sangat sedikit mungkin nateh. Jadi yang mengandal hogogot tabehita alai partuhanot tanama naikon terus pupuk kota seliling baring anak kita di bagasan nguluon. Kenapa? Karena itulah yang dijamin Tuhan. Bukan langit itu terus biru dan nate kan? Bukan jalan yang selalu mulus. Tapi yang dijanjikan Tuhan apa? Penyertaannya. Hidup benaga bedegoar Immanuel, Allah beserta dengan kita. Pertanyaannya, siapa yang disertai Tuhan? Kalau kita berkaca dari Matius 28, yang disertai Tuhan adalah orang yang pergi. Pergilah, jadikanlah semua bangsa menjadi muridku, baptislah mereka dalam nama Allah Bapa, Anak dan Roh Kudus, dan ingatlah, aku akan menyertai kamu sepanjang masa. Artinya, kalau kita hubungkan dengan kata kalimat pertama, pergilah, maka yang disertai adalah orang yang pergi, orang yang beraktivitas. Kenapa? Ketika dia beraktivitas banyak mara bahaya. Ketika dia bekerja banyak hal yang dihadapi. Maka pada saat itulah penyertaan itu berlangsung. Nah, kalau begitu ternyata Tuhan telah memberikan segalanya. Apa yang Tuhan janjikan kepada bangsa Israel dan tentunya kepada kita juga. Maka benar topik minggu kita ini, semua yang dijanjikan Tuhan telah digenapi. Ini perlu kita garis bawahi. Semua yang dijanjikan Tuhan, bukan semua yang kita harapkan akan Tuhan genapi. Agak beda kan amanginangnya? Seolah-olah molo martang yang ngau HP satu senari, so dia lusi tu hak hidup petangnya ku. Semua yang dijanjikan Tuhan akan digenapi karena Tuhan akan memberikan apa yang kita butuhkan, dan itu yang paling terbaik dalam kehidupan kita ini. Oleh karena itu belajar sabarlah amang inang. Martangiang terus menerus tuktuhi hamuma, saya naukapon nado lului hamuma, saya najupangad dohamu. Songni marupani parsisol hotot tamar Tuhanim. Asa molo tungadong nata pangidot sia Tuhan tasunari. Martangiang tiada henti. Karena seringkali kedapatan kelemahan orang Kristen mengatakan banyak persoalannya, tapi sangat sedikit berdoa. Mestinya sebaliknya. Kalau kita katakan bahwa memang banyak hal yang dijanjikan Tuhan bagi kita, dan banyak hal yang kita harapkan kepadanya, maka sebanyak itulah juga kita harus tekun di dalam doa. Maka mari amang inang kita aminkan janji Tuhan dalam setiap kehidupan kita, tetapi harus senantiasa membangun relasi iman dengannya. Amin. Martang yang mahita. Mauliate ma diho Tuhan nami nungataruli hami di hatam sedarion, nama nungguli haporsion nami muse tu perjalanan sejarah nihalak Israel
Na digenapi ho janji-janjimu kepada bapak-bapak nenek moyang. Taruli na sida di tano nanapu. Taruli tong nang jaka pasu-pasum pardagingo doho partodion. Jala dijagai ho do na sida sonang suharibu-ribuan. Alai marsiajar mana kami ale Tuhan songon naung ni pimpinmu hame lumobir ruasmu na adong di balion. Dang inganan hatubuan nami barangkali on songon bona pasogit. Alai dipimpin hodo langkani ruas ni huriam boi maringan di son di pasu-pasu hongulu nasida ari-ari suk-suk do dilehoko Tuhan dak kurangan nasida di son alai homa nama jagai mangaramuti nasida jalam lotung do piadong ale Tuhan kasihol ni rohanami anak-anak kami yang masih belajar menuntut ilmu dan yang sudah berhasil untuk mencari pekerjaan. Kiranya Tuhan memberi kesempatan untuk menjawab doa-doa mereka dan memberikan pekerjaan itu. Mula tungadong ale Tuhan siatonga-tongani keluarga. Nasi hol lau madapotaka keturunan sian ho. Pasu-pasu mabortian ni inanami. Usaha dohot akatangiang napinangan napinasaat nasida. Uka pemuma kesempatan ni dinasida dia kapartekian na lehet. Nang hami saluhut na le Tuhan dia kaulaon si ganupari pasu-pasu na kami be hodo na maboto na rumikot di ngulo namion atong saya jari hami asa mengaminkan sude pabahenammu di ngulo nami alai do na terbaik hida hami do nang ale Tuhan di tonga-tonganya karwasmu akan atua-tua nami naong penggeng saur matua ramoti matong nang nasida ari-ari tangiang nasida po dan nasida hahi pason nasida ramoti ma pasu-pasu madangali Tuhan huriam di HKBP dan pasar on nung agabe inganan ni perpunguan on na terus rame dikunjungi ganup hari Minggu taruli pasu-pasu hami hinorhonnya ka kerja keras ni ruasmu nama muka huriam pasu-pasu maruas dot parhalado nak kami salut na nagabe tamue di huriam umanangali Tuhan mamasu-masu ka program kerja dot ka kegiatan-kegiatan kategorial yang ada pasu-pasu kasih tua nang pelayan full timer penama kubasi. Ale Tuhan nami satu tangamu daging doktor dinami tatap na di bagasan nakapar sahiton leona Muhammad malum na di bagasan paru kilon apuli tong nang nasida jaka anak dohot boru ni huriam na marsakap na marbagas sai pasu-pasu marencanai ho mamasu-masu ditikina pasu-pasu para anak dohot parboru na merencanakan semuanya asa ditikina goklas ni roha gabe pujian di goarmo akar ruas ni huriam na marulang tahun Tuhan diari sadarion sahat waka ari na mangihut sahat tutangamu matong nang nasida gohi malas ni roha nasida asa tu girgir nasida madok mauliate tuho mauliate madiho pardingan basa mulak be mahami to kenari sian bagas coromon ramoti mahami pataroy maripason tua ka bagas nami sai ari parsaulian na goklas ni roha ma arim na badia Nabi nasabasahom mutuhami. Sesama dosa nami mauliate diho di bagasan Yesus Kristus sami martangiang. Amen. Mari demahita laos tapasa mapiliata. Pola mabia,
kon ma peleata tutuhata martang yang maita. Ali debata manami na di Banua Gijang hodo haroroan ni saluhut silelew na dinggang dohot na saulibasa na mauliutus. Upasata mi masian na nilihon mi tuhami pilihan nami tuho say jalo may gabe uap na hutus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti asa uparhasyak kami pilihanon. Pati bulhon harajonmu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay maruhanami marhite-hite todim. Asalam hutadahami godang ni si leon mi tuhami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alea manami na di Banua Gijang say pinarbadia maguarmo, say Roma harajonmo, say saut malomani roham di bunotongon songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sa daryon hanguluan siapari, say sama dosa nami, songon panesa nami di dosa nidongan na mardosa tuhami, unak kami to gihot tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho. Disondakon Tuhan de batamo buhina tuho. Jala asi marohana midaho. Didopakon Tuhan de batamo buhina tuho. Jala di pasorho madamena tutotim. Parminggotan unga selesai tuhat tama masu-masuhita madongani parmulakta. Horas mahita. Salut nangoluki rohanang pabahenaku salut natikiki pasahat matu
soarani pamangaku memuji gowarnai pasat matu Yesus salut nadiriki pasat matu Yesus salut nangoluki salut nangoluki salut